Bisa alam la non recently di itu tek long la la forest long di job illegal appointment tu si bukadi kalang illegal appointment donde alang litum si damtang council kang itu mati kalang berke damtang alang litum anta illegal lang sila kupu si job ipile komanda kontraktor le job ipi un lang mati di kalang karbiang long termas council authority dem si job ipile amut pialang bangke 2021 anikan Nahala isia ek papas dat lemah di third grade and fourth grade kelha dispur man nangi pahadi. La so ek bang non ke implement ji lo kala tum bang hala hai sakuri ki thanti da jog jedat la chol. Penang an arat tumbang ke chethan sai ajat lo he. La chulom hola MP atum CM atum la Delhi rong superior long Indian Prime Minister pan hemprek aputhak memorandum lo pajerdam ke non rata tumbang ke memorandum lo bangke nampak langkle nang lipisi pui gisa ni tum ke ning karong la ke ceng ko ke social organization tumpen kadu ko kan pangrum isi pressure ke pidam pan ke dam lo kusin tu mathal hai kalang sita hadak bangke elected representative tumbang sa hadak bang todun from so se keklong elected tum blonde inur MP tum MP blonde parliament long si chat le claim no ni sala house are lose ya ja kong dulu alang digi kurane towar jo kang ni jun je kam vel da son dak thak se karbeng long termas council da council along house pen si power ke dak si duar lo house pen le lo pali dai tum chok lo sita nang tum hada claim kede da son lo la ben memorandum ke thek lang tum summit lo mene summit melo mene sita ajar le pu sita alang le tum bang a hokpe rakam ke claim kali delo exercise delo power bang la pen aku penangan arat tum chethan je aprang la MOS mati MOU la so kacet tok la so poisa tong ke herek dam loma puta rat tum chethan sai so bthak na rat tum la bang chethan sai nang kok lo athema council long tangka vi pin ke kalang bill ke long le long muni tum ning kan ke thompli ke chong hong tum sang sil rong no la pen la ajak mena na scheme la tum non son central scheme bang ke la ke amen do le ko pile JJM puno kaprek IY puno lai ke amen do erle hai la amen ka via scheme non la tum ki pita phadi unnecessary kim la non son ring ta alang vi ring la pen kaprek la son claim thap do mati rong kera hem pu mat ating bang e plang vet dip chot la son ha la son ke claim atang kala tum ka chipi un e non mai jin phat la si la hai phan ta hai MOS long tangka sabo ke regi tuar dolang la sotong che klang dam la pu chalo ne exactly ke chini ne hai sita ang the ke ratum ke la si paklang ka di la lo on top of that MOS long ko pima ke hino hal hai bang ka chi withdraw si ke claim tu nai kalang non bang hal hai bang ke authorize hipin MOS 1 long hala state election commission phan 6 dula long area long election nanga pa claim ja ja kong cho dai det 2011 aning kan hala ke chi withdraw det nai la tala tum claim ai hedet lo non MOS 2 long tai tum thek long lo ke di clause 2.3 clause 2.9 la hai an ke chi withdraw at nai ge la hai ke la tum claim ai hedet la hala tangka mek phan la tum ke dam tang ke kai isilam penang an mane arat tum chethan pik 3SD Parliament MP kopi posi alang li Lok Sabha along dodun de pin lo lapen kopi posi alang CM aphidun kri lo aso bthak na ko isa efficient kandidat ke amunit ha efficient kandidat posi alang li dodun thek khedat lo hala da house along MP tum phanda chingki dun thek khedat lo kaprek north eastern ang kang lok ta 25 MP do bodi total do la ban ko ro 4 MP tum ben alang relationship mis sen la tum da alang lam ganing ji hut support dun me mati lai ta thek ke det lo la
si efficient kali der bos alang li dun dang tum te lo dak mang lo dak hem si dum tung rong lo ako lang li ge MP karja put ke lang MSc me ong gadi MSc me ong PWD in charge me ong mati si lo dak si dum em rong lo si tek rong lo la pen isi ala mak ha la itum karbiang long ke bang pli MLA dolo ko people si bang ke phan HD minister pi rong lo la talo la national party a BJP itu inglong so tumpan inghon busi cepak lang mati di inghon busi cepak lang na puja sita ditum ke demo kritik a country demokrasi pendi si kacari mati la so teng mate kang tui nai power ke the nai ke laga political power in mati kalang political power plon teng ke MLA jong pente hala minister bang sa ke the lo gadi kalang la minister bang ke kang tui nai power ke the nai power kang tang nai power bang ke hala bang nang sis det lo la non thang powerless tumhan an si patot from la sila ke national party tu tactic lo kalang dong si regional party bu sonde la khai lam ke bang ve der je pol apen la isi alam sa Karbiang Long Autonomous Council long kopi posi em atum kopi posi akibin long chedo bang weder lo la CM keda maling si don kri la pen halapu kichopa hai dun vek a constituency atin ahabar arat atum mangke ke chingki damia phanda kisung apor tipipe so buthang nang lipisin ingji amut pia lam bang ke non bang kalang litum elected si chekrong dat lo mati la si ke dam tang 26 constituency long pan tame alang litum ki hai pami tum kalida kali kachun nam pen kachun nam blonde ha ticket ke hang ben lo dila tum kalang national party tum ticket ke hang ben tum kachun nam mati di la son si minang an alam bang ke alang litum power ta videt lo non alang litum elected pulo aja ke nominated pulo la hai tum bang ke ang ho ka ching puya ja kong of de la thema kachun nam ben lok se tum kachu claim du la puya la si minan power bang ke centralized det lo decentralized power decentralized bang ka vipin lo council long bang ke inuet lo ahem puse la inuet ahem futame limited lo ta ha dispute ben pima direction lan si la da che exercise lam chot lo dang te isi nilitum arjulong isi birta ke mi alam si ako bang thujui po he nang litum la APHLC pan ke regional party pan ke la APHLC ya party hanu kangtang kring sitame non la MP election ke komada bang puan sinang litum ahin pen any non angko kijong pon lo sir litum ke all party hills leader conference ben bang ke MP candidate ke kapre ke intum te ka teklong lelo litum sar jai ka thar mat siar jap pula ke la nilitum la news tum han na arjo arju tha puang ke la solang pini nilia ko nang pin pur thul he kalang lo lak nil tum ke non benda jong dak lo itum ka thar sar siar jap dun po nang itum lang et tami non Karbiang Long angkang PG hade mahasab en tami lang tami komat a face lo itum MP aphan karjap dun je ba itum theklong le karjap dun tang tum ta dulu ke itum dolo amen ta puting ai tinang le itum Dr. Jontorong PS sonar jap dun lo Beren Singh ti sonar jap dun lo ti kita meg hai tum ke karjap thu unji pu ke tum ma thau ne pin lo ante komasi tum han an ka cepat duk unji bang itu lah kabe lo nasi kaduk we Karbiang Long rat phan an tame ensil sarat an phan tame nang litum media through tame labang sini tame je litum phan Karbiang Long pe not kachar hills phan bang ke alang lis karja dun phan bang lage sik ding la tang te choro lo sar la malam orang cipidon po right korang thula